KC Lian YouTube channel panin ang mawk kik lai lo ing a, tuni April kha 30 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung galvai, Zogam sung ah SAC te in ah bom khiatna nei ta ci a kipanin ah Tedim a om mipite galtai ziahziah ta cih le ZRA Eastern te zong gamvanna nei cihte pawlkhat gensuhna ni ni. A masa in a gen ding thuthang Chin State ah ahih leh pen Falam myo kimnai a a khua nihte ah SAC te a lutna hangin ah mipi a muh mi nih pen a kaplum maw, pitek a kipan kaplum ahihnate kitheikhia hi. SAC te in ah Falam myo naihuam a khua khat, Sumlang a kici khua khat ah khat kaplum in ah, tua ciangin ah Thania a kici khua khat ah zong, Thania a kici khua khat ah zong pen pitek khat lipkhap huai takin ah thatlum ahihnate mipite genna tungtawn a kitheikhia hi. Hih Sumlang khua a a mi thah vai uh tawh kisai in ah pen April kha 24 ni in ah a that uh hi in ah, khua sung a lutna uh panin ah kum 32 a pha khin ahi Vanlalthal a kici le kum 16 a pha khin khat, tan 7 a kah lai Biaklawmsang, amau gel pen SAC te a khua sung maw, Sumlang khua a lut tak ciangin amau pen na tai man nawn lo uh, na kihem man lo uh ahih manin ah kum 32 a pha Vanlalthan pen a khut ah ama i tungah amah huih thau na tawi lian mawk ahih manin ah tua panin ah a kaplup ahihnate kitheikhia hi. Biaklawmsang a kithuahpih pa zong pen a kaplum sam lo in ah ama i liamnate pen a lunghimawh huai a zah dong dingin ah om hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih hong nusia Vanlalthan pen zi le ta zong a nei khin hi in ah, ta pen nih bang zong a nei khin khat zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah April kha 26 ni in ah zong pen Falam le Khalkha kikal a lampi tunga om Thanel khua ah zong pen pitek khat maw, SAC te in ah lipkhap huai takin ah that ahihnate zong kitheikhia hi. Hih a si pitek i sanggam unaute in a genna ahih leh pen amah pen vok khawi in ah om hi in ah, vok a khawi laitakin ah SAC te in ah Falam myo lam manawt in ah a paina panin ah amah hih nupi nu mate, pitek nu pen khua sungah a lut tak uh ciangin ah a mat ahihnate kithei in ah tua vok an a piakna panin ah SAC te tawh kimu in ah a that hi kha ding hi ci-in ah zong a innkuanpihte genna tungtawn a kitheikhia hi. SAC te in ah hih nupi nu a thatna tawh kisai in ah zingsang lam tak ciangin ah pen khuapihte ci nei mate, a ompihte in ah a va et tak ciangin ah ama i inn sungah lupna tungah a sisa in ah na om hi ci hi. A inn mahmah zong pen haltum sawm hi mah leh kuang thei pak lo in ah a hal lo bek uh hi ci-in ah zong a zong kikte i muhna tungtawn hih bangin ah pulakna hong neikhia uh hi. Media tuamtuam pawlkhatte in a genna ah ahih leh pen hih pitek nu bang pen buan lum hi mate, buan khit tak ciangin a that hi cih bangin ah zong a gen om maw. Hih tawh kisai i et tak ciangin ah lupna tungah si ci-in ah kimu mawk ahih manin ah hih a buan hi dingin ah zong ummawhna zong om zaw maw. Bang hiam cih leh amah vok an pia in ah om laitakin ah kiman cih kigen ahih manin ah hih nupi nu pen a ut bangin a bawl khit tak ciangin ah thau tawh a kaplup hi ding hi ci-in ah a ummawhna om zaw ahi hi. Tua banah hih Falam myo SAC te in ah la zo khin ta uh ahih manin ah myo sunga mate, kumpi tawh kisai in ah vaipuak nei tuamtuamte pen sapkikna nei dingin ah zong gelna nei uh hi. A paisa April kha 25 ni in ah SAC te in ah CB le kipawlpih tuamtuamte tawh Falam myo a lak khit nungah hong la kik zo uh ahi hi. Hih SAC te in ah Falam myo hong lak kik zawh pen Kawlpi a galtai a om mate hih kumpi nasem tuamtuamte pen April kha 27 ni in ah sapna nei, thukikupna neihpih ahihnate zong kitheikhia hi. Hih kikupna sungah ahih leh pen SAC te lam panin ah kumpi vaipuak nei tuamtuamte pen amau SAC te lam panin ah thupiakna a neih uh tak ciangin ah Falam pen ciah kik ning cih gelnate zong a nei uh ahi hi. SAC te tawh kinaite i genna ahih leh pen hih Falam myo kila khin zo ta ahih manin ah ciah kik ding cihte pen a kician mahmah ta hi. Ahi zongin ah thupiakna bek a kingak hi in ah tuni tan ciang bel a ciah kik theih nading thupiakna bel om nai sam lo hi. Bang hiam cih leh hih Falam myo sung pen bom kikhiatna a kipanin ah mate, innsia losia kipan tui mei cihte pen om lo ding hi ta ahih manin ah tuate a kibawl khit masiah peuhmah pen zong kiciah dingin ah zong hi thei nai lo ding ahihnate zong genkhia hi. Tua hi-in ah hih galtaite khat in a genna bang ahih leh pen kum khat val bang gal kitai khin ta ahih manin ah ei i omna mun ciatciat ah pen i nuntak khuasak ding hoihtakin a kizong khin ta mate. Nasepna kinei khin ta ahih manin hih Falam myo a hoih kik ding dinmun zah dongin ah om kik zenzen hangin ah pen ciah kik ding pen baih lo hi. Ciah kik mah leng zong pen a inn ahi zongin ah, a vel bekin ah zong kiciah kik lel ding hi ci-in ah zong galtai khat in ah zong hih bangin ah pulakna nei hi. Tua hi-in ah SAC ten ah amau pen hih Falam myo nasiatakin ah zong puah kik dingin ah gelna nei hi mah leh cik ciangin ah Falam thautawi CNDF ten ah hong kap kik ding hiam cih bek tawh om zel ahih manin ah Falam pen bangzah takin ah huanthante mate kumpi nasemte a ciah kik zenzen uh hangin ah kuamah in ah pen va bel pak het lo kha ding hi. Tua ciangin ah a banah Chin State Kanpetlet myone sunga Cidui myo pen SAC ten April kha 29 ni-in ah nasiatakin ah bom hong khiat uh hi. Hih bangin ah bom hong khiatna hangin ah mipi kua takin ah zong a nuntakna hong bei lawh in mailamah bom khiatna pan ah kidel theih nadingin ah leinuaite to in ah kibuknate bawl dingte zong pulakna CPU, CPA, Chin People Army te in ah zong pulakna hong neikhia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah hih leh pen April kha 29 ni zingsang lam nai 10 le 15 pawl in ah SAC ten ah Cidui myo, Cidui leitung pen bom pen nasiatakin ah hong khiat uh ahi hi. Hih bangin ah bom hong khiatna hangin ah mipi kua in ah a nuntakna hong bei lawh pah in ah mi thum in ah liamna hong ngah kha hi. Hih bom khiatna hangin ah JCB khat zong hong sia maw. Tua bek tham lo in ah mawtaw neu pawlkhat a kipan in ah cycle lite cih bang pen kisia gawp ahihna CPU, CPA, Chin People Army te lam panin ah zong laisuahkhiatna hong neikhia uh hi. Tua uh hangin ah mailamah hih bom kikhiatna pan mate bangci dih a hih vanleng lauhuaina pan kidal theih nadingin ah leinuai bawl dingte, leinuai hoihtakin ah tawh dingte pen CPU, CPA te lam panin ah mipite tungah zaksakna hong neikhia ta uh ahi hi. Tua hi-in ah hih Cidui myo pen Kanpetlet kimalak matham in ah a kila masa myo khat zong Chin State sungah khat zong a kihel hi-in ah Zakhai galkap hi ta leh CB te kipawlkhawm in a paisa 2024 April kha 29 ni-in ah SAC te sakhan pen kha li sung bang kap khit uh tak ciangin ah hong la zo pan uh ahi hi. Hih kido kikapna sung bangah pen Zakhai galkapte bang pen 30 kim bang zong sihna tuak uh hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua hi-in ah hih Cidui myo pen myopi khat ahi zenzen lo hangin ah SAC te in ah nasiatakin ah limcin mahmah khua khat myo khat ahihna dungzui in ah haksa sa mahmah uh hi. Bang hangin ah haksa kici thei hiam cih leh ei Chin State sung SAC te kiphualsatna pen Zakhai lama mate SAC te i omna kiphualsatna tawh pen tehkak lo zah dong dingin ah pen ei Chin State pen baih mahmah hi mah leh kha li sung bang mate Zakhai galkapte makaihna tawh a kap khit uh tak ciangin ah hong la zo pan uh ahi hi. Tua ciangin ah Matupi myone sungah pen mipite i zat Starlink huifai set solar te pen CDF Daai te in ah laksak ahih manin ah mipite tawh kikamtamna piang hi ci hi. Tunai huam sung teng pen Matupi myone sungah CDF Daai te i ukna huam sungah khua tuamtuamte ah pen hong pai uh in ah biakinn a zat a kipan in ah huifai sette pen lakkhiatsak in ah mipite i inn tung a lengah a kahtohna pen social media tungah hong minthang mahmah hi. Hih Starlink huifai sette a kipan solar te pen laksak ahihna maw mipite in ah hoih a sak lohna, mite a deih lohnate uh lahna kawm in ah hih a lak laitak mi khat bang pen inn tungah a kah laitak in ah pen mipite in ah tawng ziahziah in ah social media tungah a video te mahmah zong hong khahkhia uh hi. Tua hi-in ah hih bangin ah huifai sette solar te a laksakna hangin mipite lungkim het lo ahih manin ah Temte a kipan in ah Zothaute pen tawi un ah hih CDF Daai te tawh pen kikamtamna kinialna te nasa takin ah hong piang ahi hi. Tua hi-in ah hih vai tawh kisai in ah pen bang hangin ah huifai sette phiuhsak a mate a solar na leng bang hangin ah laksak hiam cih pen a thu kician sinsen lian in ah bel CDF Daite lam panin ah suahsakna nei lai lo uh ahih manin ah a hang pen kithei nai lo hong suak hi. Tua in ah thautawite in ah hih bangin ah Starlink khawng a phiuhsakna a hangpi pen phiuhsakna cih bang, laksakna cih bang a om tak ciangin ah amau sepnop khat nei, mipite in ah a deih lo ding cih thei khol uh ahih manin ah social media tung khawngah a suahsak khak ding lau uh ahih manin hih bangin ah a phiuhsak khol mate, a laksak khol hi kha ding hi ci-in ah zong upmawhna om hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen SAC te in ah April kha 30 ni zingsang lam nai 7 kim pawl in ah ahih leh jet fighter tawh Heilei khua le Tuicilh khua kikal a om ahi Khuaimual khua pen nasa takin a bom khiatna nei hi ci-in ah media tuamtuamte in ah zong a gen om hi. Pawlkhatte in ah ahih leh pen hih Heilei le Khuaimual kikal khangnote i kiphualsatna pen bom khiat hi ci-in ah a gen zong om maw. Hih tawh kisai in ah khangnote i kiphualsatna hi zaw kha ding hi ci-in ah zong upmawhna om hi. Khuaimual pen khiat ahihna hong genkhia hi. Bangci bangin hong genkhia hiam cih leh Heilei le Tuicilh kikal a khua khat om ahi Khuaimual khua pen April kha 30 ni zingsang lam nai 7 le minit 4 le nai 7 le minit 8 in ah Tara-U vanlengkuan pan ah hong lengto jet fighter nih tawh pen thum vei nasa takin ah bom khiatna nei hi ci hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah pen mipite bangmah a sukha om lo hi mah leh inn pawlkhat kisiagawp in ah kicial lian in ah bel kithei nai lo hi ci hi. Hih bom khiatna Khuaimual khua pen India gamgi tawh pen kilometer 20 khawng a kigamlatna miuh khat zong ahi hi. SAC te in ah pen Tedim kido kikap ding vai pen a zakkholhna le a kidalna ding un ah pen khangnote i kimnai huam teng pen bom khiatnate hong nei ta uh ahi hi. Mailam ah zong pen hong khiat to tektek lai ding cih kimu thei ta ahih manin ah a diakdiak khangnote i om theihna a min nei zaw deuh khuate bang pen i kihep mahmah ding hong kul ding hi. I kihep zawh kei leh zong pen i kibuk theih nading mate vanleng leng ei i ci-in ah a kizakna kal ah pen hoih takin ah i buk sitset ding pen hong thupi mahmah kha ding hi. I buk man kei leh zong pen vaksuk vaktohna ah mate i pilvang mahmah ding, bang ging thei hiam mate vanleng ging pen bom hong khia thei thei hiam cih bangin ah hoih takin ah i pilvang mahmah kei leh pen tu laitak dinmun pen Tedim kimnai huai teng a lauhuai mahmah hun laitak zong ahi hi. Tua hi-in ah Tedim galvai tawh kisai in ahih leh pen Tedim khuamite le Tedim tawh a kinai khuanote pen maw, khuakim khuapam Kawlpi ah pen gal hong kitai ahihnate maw, Kawlpi lamah pen galtai a nisimin ah kitamto tektek ahihna mipite genna tungtawn ah zong kitheikhia hi. Tua hi-in ah Kawlpi lamah tai zo lote bang pen Laitui lam ahi zong, Kapte lam ahi zong, Tuithang lam ahi zong, Tungzang lam ahi zong pen guahzu meikai nuai a maw, tuhun sung teng pen guah tam mahmah ahih manin ah mipite genthei mahmah ahihnate galtai a mipite genna tungtawn ah zong kitheikhia hi. Tua hi-in ah tu laitak galvai dinmun tawh kisai in ahih leh pen khangnote lam panin ah laisuah ding cih bangin a gensa mah hangin ah tuni tan ciang suahna nei lo in ah maw, genkhiatna nei lo hi. Pawlkhatte genna bang hi leh pen pitek putek naupang zaw deuhte pen a manlang in ah kihephuai mahmah ta hi ci-in ah zong a genkhia om hi. Tua banah pawlkhatte gen beh lai nai pen khangnote in pen lai pen suah lo kha thei dingin ah a hun a sak uh tak ciangin ah kap ding hi ci-in ah zong a gen om. Tua khit tak ciangin ah a kap ding ciangun ah laisuah pan ding hi ci-in ah zong a gen zong om maw. Tua hi-in ah a tawpna pen kikap teitei ding cih hi lel ta ahih manin ah khangnote in ah bangbang bangbang in ah laisuah kei zongin ah pen mipite i kihep mengmeng ding tua a thupi pen hi ziau hi. Amau ni khat sap in ah laisuah hi zongin ah laisuah nang nei lo hong kap phial hi ta leh pen kikap ding cih pen i theihsa tek hi mawk ta ahih manin ah a nungsoh kik ding mate, bangci dia kap lo kik ding cih dinmun hi nawn lo ta mawk ahih manin hoih takin ah mipite pilvang in ah i kihepsiam mahmah ding zong hong thupi mahmah ding hi. Bang hangin ah laisuah lo hiam cih pawlkhatte genna zong ahih leh pen a laisuahna neih lo zong pen a galkapte in ah pen khamna nei ahih manin ah laisuah leh pen limkham lo kha leh ci-in ah zong a gen zong om maw. Hih pen koi man ding koi man ding cih a gen nuam hi lo zaw hangin ah mipite pen tai kul limlim cih ahih manin ah a hun a phat lai-in ah i tai semsem ding pen a thupi penpen hong hi zaw hi. Tua banah Khangthak Media in ah bangci gen hiam cih leh PDF Zoland in ah Tedim a kap ni ni in ah pen Zirale tawh kikap ni hi ding hi ci hi-in ah genkhiatna nei hi. Bangci bangin ah pulakna nei hiam cih leh Zirale te in ah Tedim na kap ni ni uh in ah Zogam a kemcing nuamte le Zogam a susia nuam mite kikap ni hi ding hi ci-in ah a Zokhankhual page tungtawn in ah maw April kha 29 ni in ah zong genna nei hi. CB te in ah Tedim a kap ni ni in ah Zomi galkap Zirale ten zong Tedim a susia dingin ah a kapte mate hong kap ding uh a, tua pen ei le kikap ci thei nawn lo in ah inntekte le galte kikap hong suak ding hi. Hih bang hun hong tun ciangin ah Zomi galkap Zirale te in ah SAC a huh a panpih cih hi lo in ah Zogam a itna uh le Tedim a kepcing nopna uh tawh Tedim khuapi a dal uh hi zaw ding hi ci-in ah pulakna nei khia uh hi. Tua hi-in ah tunai hom sung teng pen Zirale te pen Tuithang khawng, Tungzang khawngah lim om mahmah ci-in ah zong kithei khia maw. Tua bek tham lo social media zong suahsak in ah Tuithang Hualkham gei ah zong man a kizaihnate uh zong social media zong hong pholak khia uh hi. Tua hi-in ah Tedim kikap le pen Zirale in ah pen a nawngkaisak ding hiam mate, a kap takpi ding hiam, SAC te tawh pangkhawm in ah nasepna nei ding hiam cih pen a zaza bel um huai khin kei. Kei bang bel za 20 30 khawng bel um bek ing mah, up loh sang cih mah hi-in ah, ahi zong a taktak ciangin ah hong huh veve thei ci nei. Tedim amau gendan hi leh Tedim hong dal veve thei ding hi. Ahi zongin ah bang hangin ah um lo zaw i hiam cih leh Zirale te pen a phungcing lua, a tam kei lua ci hi tuan lo ahih manin ah, hih bangin ah PDF te nasepna a dal zo ciang dingin ah pen mimal kician nei lo banah PDF te pen amau bek a ding hi lo in ah kipawlpih tuamtuam tawh mi a tul a sim bang tawh nasepna a nei ding uh ahih manin ah a dalpih zenzen uh hangin ah tua in ah bangmah muibun het lo ding a, a nuntakna uh pen a pammaih sa zaw ding uh hi maw. Tua hi-in ah Tedim pen hih bangin ah a kap loh theihtheih nadingin ah hih bang a paukhia uh hi lel in ah kei bang mu zaw ing. Tua banah Tedim pen a kido kikapna, thu le la tampi tak omna hangin ah mipite a langval bang pen inn lum lo lumte nusia ta hi ci-in ah Zalen Media zong pen suahsakna nei maw. Ahi zong bel mipite na genna bel a lang bel pai nai sam lo ding hi. Ahi zong mipite bel van pen limsen mahmah ahihnate zong a genna uh tungtawn ah zong kithei khia hi. Tedim miuh pen tunai hom sung teng pen miuh kilak nading thu le la a ging tampi tak omna hangin ah mi tampi takte galtai in ah om khin ta hi ci-in ah Zalen Media suahsakna nei hi. Tua bek tham lo in ah hih revolution nasem mate PDF te lam panin ah theihsakna om nai lo hi mah leh mipite lau in ah galtai mang ahihnate Tedim a mipi khat i genna tungtawn in ah zong hih bangin ah zong pulakna nei hi. Hih Tedim kilak ding vai tawh kisai in ah galtai a tamzaw pen Kawlpi lam zuan in ah a tai tamzaw in ah India lam zong pawlkhat a tai zong om hi. Tua hi-in ah hih tawh kisai in ah hih leh mipi khat in a gen laina hi leh pen ei i gelna ciangciang mate ei i nuntak khuasakna zon nadingah a kitai tek hi-in ah a tamzaw pen Kawlpi lam a tai in ah, gamgi lamah India lamah a tai zong om hi-in ah ei i gelna mate ei i hoihsakna na a kitai hi ci hi. Tua hi-in ah, hih bangin ah galtai a tamna hangin ah ni khat khit ni khat pen Tedim khua sungah a vak pen kiam hanhan hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Tua hi-in ah hih galtai vai tawh kisai in ah pen hih miuh kilak hangin ah bangci bang ciangin ah thu le la hong om to ding hiam cih pen kithei lo. Tedim pen cik ciang ciah ding cih pen a kithei nawn lo ding dinmun hi ta hi. Bang hiam cih leh Tedim la zo mah leng zong pen van lam pan khiat bek tham lo, Kawlpi lam ngiat pan zong pen hong do kik ding mate, Falam a lak bang un ah nasepna hong nei kik ding uh ahih manin ah Tedim pen hong kap ngeingei vua ding, galveng baih nawn lo ding ahih manin mipite in ah i tai nading pen a hun saupi in ah i tai ding thupi hi. Taisuak a kul kei a ciah thei hi leh bel tua bel hoih penpen maw. Ahi zongin ah i omsuak nading dinmun bangin ah galtai nate ding, galtai nadingte pen i ngaihsut mahmah kei a leh pen nuntak khuasak pen kidong tuak mahmah thei ding dinmun ahi hi. Hih Tedim lak ding vai hi ta leh nasepna vai ah khat in ah a muhzia bangci bangin a pulakna hong nei khia hiam cih leh a beisa hun in ah pen CNA le CC te i gal hang mate kilem lohna hang inah CB te inah Zoland te inah Tedim pen ong la le pen khialhna om lo hi. Ahi zong inah Taingen pen SAC te ong lut zo inah Falam pen ong la suak uh hi. Hih bangin a nasepna ong neih khit uh nungah pen Tedim lak ding cih pen ahi ding bang a bat hang inah a nungsangah pen i kisik diam cih inah zong ong genkhia hi. Tua bek tham lo inah hih Tedim lak ding vai tawh kisai inah Tedim khuapi sungah hitaleh Zomite ngiat mahmah zong pen kithukim lo zaw mate, a phuala omte pen inah kideih lo zaw hi mah leh gamdanga omte na pen kideih zaw hi cih pen kimu thei hi ci hi. Tua hinah KIA KNU te inah bang hang inah pen Myitkyina te mate, Pha-an te bang hang inah la lo uh hiam? Amau pen a teng zo ding, a la zo zah dong ding inah mimal pen tam lo mahmah lel uh hi. Ahi zong inah pen amau a nungsangah bangci bang inah thuak kik ding mate, ei a ding inah a hoih lo bang teng piang ding cihte pen a et uhna, a etna uh hang inah bangmah a siam lo uh ahi hi. CB te inah nasepna a kiciat lohna uh bangci dia siangtak inah a gamtat ngam lohna uh ahih leh pen CNA CC te pen hem kha ngam lo, kap ngam lo uh hi. Tua huhau hang inah Falam zong tu inah SAC te inah ong la zo ta uh ahi hi. CB te inah amau kipawlpih a hauh laitak mate, kido kikapna galtha a hat hun sung inah BNR le mate Bunaga te na leng tawh mate kipawlkhawm inah nasepna galtha a hat hun sung inah pen CNA te pen thanem mahmah hi. Ahi zong inah tua sung inah CC te pen ong kap ngam peuhmah lo, ong hemkhia ngam peuhmah lo inah tua huhau hang inah pen tua pen ong sep ngam lohna uh hang inah tu inah CB te pen Zogam sungah a hat pen ong hi khol nawn lo uh hi. CB pen Chin State ah a hat pen galvai ah nasepna hat pen bang hi leh pen ZRA hi taleh kipawlpih tuamtuamte tawh khut kilen hi, ahi kei zong inah thukimna pen a ngah ding dinmun ahi hi. A tomin a gen hi lehang pen CNA CC te pen kilakhia zo lo mate, kihawlkhia zo lo uh ahih manin ah tu inah Tonzang a kipan Lihkhuadal pen SAC te a pai kik zawh loh nading inah CNA CC te inah Tedim lak dingte pen mate, gelna nei ci nei, Zoland inah tua tutung inah Tedim ong kap kei ngeingei a leh CNA inah pen kap ding pen gelna nei ahi hi. Tua ahih manin ah CNA le CNDF te pen galvai kimawl ziate pen hoihtak inah a nasep ding uh ong pilvang huai mahmah ding hi ci hi. Hih takah tawmkhat en pak leng pen Lihkhuadal le Tonzang pen amau khut sungah om hi. Tedim kila zo kei hen lai bangin ah kikoih dipdep le pen Falam pan inah hon khat Lihkhuadal lamah pai in cin maw. Tua bek tham lo, Tedim ah mimal ong behlap ding, Tedim pan inah Lihkhuadal lam maw, ahih kei leh Tonzang lam maw cih bangin ah nasepna ong nei to ding cih pen kimukhol thei manin ah Tedim pen CC te inah Zoland inah a la kei zong inah la veve thei ding hi cih pen a genna ahi hi. Tua hi inah a tawpna i gen nop ahih leh pen CB inah Tedim Falam pen i la kik zo mah zong inah CNA CC te Chin State pan inah i hepkhiat zawh ma tan peuhmah pen amau khut sungah ong tung lel ding hi. Tua ahih manin ah Zakhaite inah a nasepnate uh mate etteh thei leng pen hoih mahmah hi. Amau pen Zakhai sungah amau lo siah, Zakhai galkap thautawi lo siah peuhmah pen dingsak lo uh, a ding om le zong pen na hemkhia pahpah uh ahih manin ah Zakhai galkap AA te pen a thahat mahmah ahi hi ci hi. CNA CC a kihepkhiat zawh masiah peuhmah pen CB te pen thahat ngei lo bek tham lo, CNA khut sungah zong kiom thei lai ding hi ci inah a muhziate maw, khat inah hih bangin ah pulakna neikhia hi. Tua hi inah hih tungtawn inah pen galvai zong inah tampi tak et theih ding zong ong om in cin maw. Hih Tedim lak hang inah bang phattuamna ngah ding cihte zong pen tulaitak hun dinmun a leng pen a lakhuai loh zia le a lakhuai zia cihte pen ngaihsun thei ding hi hang. Tua lo tuni Zogam sung host news lo gen pak ding om kei, zing a thai a zong i manna ka hi le pen a hun zui inah galvaite zong a om le update na bawl toto lai ni la, tuni tua teng tawh a mansak hi ni leh. Muhzia le kei upzia ahih leh tukum sung inah Tedim khuapi ong la phial zongin, la ding inah ma ong pang phial zong inah tunai diakdiak ah pen ong pang ding inah lamen lo hi. Bang hang hiam cih leh PDF Zoland i dinmun pen tunai ciangah Tedim khuapi la thei ding dinmunah thahatna kicing inah nei nai lo hi ci-inah keima muhna om hi. Bang hang hiam cih leh PDF Zoland bek inah Tedim khuapi la zo lo ding hi. A kipawlpih CB te, Falam te, Mindat Matupi te kisam ding hi. Ahi zongin ah tua Mindat Matupi Falam tenah PDF Zoland i lunggulh zah inah a huh zo ding dinmun ah ding hiam ci-inah i lungngaih tak ciangin ah tua laitak ding zo lo inah keima muhna hi. Bang hang hiam cih leh Falam khuapi zong hung zo lo, dal zo nawn lo inah khahsuah dinmun ah a dinna uh pen sum nei lo, a thau i thau tang kicing lo, a mi kicing lo ahih manin ah a hung zo nawn lo uh hi. Tua bangin ah a thanem CNDF, CB te inah khuapi khat a kip khat la kik ding dinmun pen zo lo ding hi. Falam a lakna tawm uh kha nga sung bang deih zah inah, deih takin ah, thahat takin ah a pek laitak na tawm un zong a gualzawh uh takteh teci a panna uh i zak pen tua ni inah la zo lo hi zenzen leh a thau i a thau tangte a kicing nawn lo, a ziak a thai a dinga zong a kicing a nei zo nawn lo. Pasian i hoihna liauliau hang a tua ni a la zo ci-in ah a teci pannate uh i zakna tungtawnin khuapi khat lak i cih pen a baih lo ahihna kilang inah a thahat mahmah, CB a thahat mahmah laitak na tawm zong Falam a la zo lo dektak, tua a laksa lo tawm tun a khah kikte ahih manin tua Tedim pen tua laitak CB a hat het loh laitak, a thazawm mahmah laitak Mindat Matupi lamte zong galkapte hong pai kik kha leh ci-in ah kiging kei inah a om kikna uh a thahat loh laitak un ah Tedim khua a lak ding pen kei bang lam en lo hi. Tukum sung a lak zawh uh leh hong kipat zawh uh leh amau a dingin ah lungdam huai a thahat mahmah hi kha ding hi. Kei upmawh bang lianah hi le bang tukum sung pen la zo inah um nai lo hi. Hong kipan phial uh zongin ah la zo dingin ah lam en lo hi. Cih pen keima hi mimal muhna hi. Inah hih pen a prophecy kamsanna zong hi lo hi maw, genkholhna zong hi lo hi. Kei mimal ngaihsut zia, kei muh zia ci-in ah hong gen ka hi hi. A nihna ZRA le EC lam pan a zenzen inah PDF inah lak zawh le lak zawh loh thu khat a la dingin ah ma hong la inah hong kipan hi leh ZRA le EC inah thau tawh do kik inah ma a la diam, a dal diam cihna tungtawn ah la dingin ah ka um kei hi. ZRA le EC inah tua a thusuah pen Kawlte pau le ခြိမ်းခြောက်စာ ahih kei leh bangci ding e, amau i lungsim ngaihsut zia mare, amau lungsim puak zia, amau dinna mun a pulakna ciang hi inah ka lam en lel hi. Galkapte tawh amau pen a kidote hi lo inah kipawl hi ci leng a khial lo dinmun ah kiding inah, tua ahih manin ah galkap pawlkhat tenah hih ZRA le EC tenah hih bangin ah a kul le thau tawh do kik ding zah inah thugen uh pen SAC te a muan man uh ahi diam ci-in ah dotna om inah, a muan man uh zong ahi nop leh hi kha in cin. Ahi zongin ah tua lam ka um masa zaw kei a, SAC te a muan man inah PDF Zoland te do kik dingin ah a kampau cih sangin SAC te hehsak nuam lo, amau i telkhelhna ut lo inah amau lamah hong panpih hi ung, hih bangin ah thusuah zong nei ung ci-in ah a banpiah nading mede, a lahkhiat theih nading, maipha a ngah nading cianga a laisuah hi dingin ah lamen ing. Bang hang hiam cih leh Zomi it ing, Zogam it ing a ci mi khat inah Zomi galkap PDF te lehdo kap kik a, tuate a that kik dingin ah mapang dingin ah ka lam en kei hi. Bang hang hiam cih leh Zomi it a, Zogam a it mi khat inah Zomi mah that kik ding cih pen Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa inah a om den hi. Inn a neu a lian design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber adingin 959253399. Ahi thei lo, a kilawm lo, a piang thei lo thu khat ahi hi. Tua ahih manin ah hih lai munah ZRA le EC i thusuah pen a thu a min ciangin ah a thusuah, a kilawmsakna ciangin ah a thusuah kikhaina kei bang na lam en ing. Tua ahih manin ah PDF Zoland in ah gamtatna khat hong nei phial zong in ah ZRA le EC in ah a laisuah bang un ah gamta taktak ding in ah ka lamet lohna, kei mimal muhna thu, a thu nihna a pulak hi hang. Tua ahih manin ah hih thute i et tak ciangin ah mipite kilunggim in ah kitawldam thei mahmah lo in ah ki-om hi. In ah hih thute ah makaite i pilvang ding nakpi takin ah thupi sa ing. I hih taktak loh ding, i gamtat taktak loh dingte khawng mipite lauthawngsak in ah thu a suahkha khawng i suahkhak ding pen nakpi takin ah ngaihsut huai ka sa hi. PDF Zoland in zong tu kum sungin ah la zo ding i hih kei leh Tedim lak ding kammal khawng paulap kei a, a la pah ding dan dinmun, a nai mahmah ta dan dinmun, a hun hong tun ciang zasak ning cih zah dong ciangin ah mipite lungpatausak kammalte zong i zat loh ding thupi ka sa a. Tua mah bangin ah ZRA le EC in zong na mite, na mipihte kap nuam taktak a, kap ding a kizo taktak na hih kei leh hong kap ding hi ung cih bangin ah, a kul leh cih bangin ah tua dan thu kammalte pen i zat loh ding nakpi takin ah thupi dingin ah ka lamen hi. Hihte hangin ah mipite kilungkham in ah, mipite kipatau in, sanaupangte in mailam ding, nu le pate in a tate uh kepkhoi zia ding, sum le pai a zon zia dingte uh, a kalsuan ziate uh planning zong amau nuntakna a dingin ah planning zong hoih takin ah khia ngam lo. Hih bangin ah gamta leng hoih ding hiam, hih sumbawlna hih lai nei leng hoih ding hiam, hih lai a kep ding hiam cih zong lungmuanna khamuanna nei thei lo liangin ah mipite i bawl pen ahi ding mah hiam cih a makai lamte in i lungngaih phat ding hih lai mun panin ah kisam ka sakna hong pulak ka hi hi. Lungdam.